sana bir tavsiye vereyim mi? Yani şu anda değerini Bilmediğin Günleri bile Eğer ki özlemek İstemiyorsan O güzel eski günler tam şu anda yaşanıyor. Bugün yaşadığın her şeyi 60 yaşındaki halini geriye dönüp tekrar yapmak isteyeceği şeyler olacak. Geçmişi özler, geleceği hayal ederiz. Ama asıl unuttuğumuz şey, hayatın tam da şu anda yaşanıyor olduğudur. Bir gün dönüp baktığında, en kıymetli anların aslında beklerken değil, yaşarken saklı olduğunu anlayacaksın.